Yeye ro vhuya futhi yunivesithi ya hayani tshikoloni tsha vhathu vha cool hune ri zwi amba zwo tou ralo a ri zwi ambi nga nḓila ine ra funa zwitshi vha ngayo lini ni a zwiḓivha. Nṋe dzina ḽanga ndi pfhi Elsaga mafhungo maḓifha enda ni farela one ṋamusi ndi a tevhelaho ri khou vhona Huli a tshi khou dovha u trenda hanefhaḽa ro vhona iṅwe vidio zwezwino nyana ya Hulisani a tshi khou sumbedzisa na zwori hu na vho sumani mani vhane vha kho ḓo mufha goloi, goloi ya hone ndi automatic heyi mini mini mara hezwo a si zwine ndi khou nyanga u amba nga hazwo, zwine ndi khou nyanga u amba nga hazwo ndi vidio ya Huli ye nda i vhona o dzula muṱani hanefhaḽa a tshi khou zama u eletshedza vhathu a tshi khou amba na zwori munna a vhuya a ni bamudza luthihi ibvani hafho fhethu ṱuwani ni songo tsha lindela zwiṅwe zwa worse. Ni a vhona muthu a ni rwa ni khou mu dovha na ima ima nae hayani hawe u vho si kule thi a zwone Ndi zwone. ee mara u to ita pack and go ndi uri a paka u vha o avoida mafhungo. Yeah. Ndo pfha i advice ya vhuḓi nga maanḓa i khou bvaho kha Huli uri no mani ndi zwone badi arali no dzula na muthu nga mafhungo a lufuno a ri khou hana uri lufuno lu na maanḓa mara a vhuya a kona u tou vha na nungo dzo ni vhea tshanḓa humelani hayani ni songo lindela hu tshi itea zwithu zwa worse. Ndi amba uri ri tshi khou lavhelesa zwi statistics zwa South Africa ri khou vhona hu tshi khou vhulaiwa vhafumakadzi nga nḓila i ofhisaho vhege iṅwe na iṅwe na mufumakadzi o vhulaiwaho nga munna kana mufunwa wawe nga u to ralo a si zwithu zwavhuḓi na luthihi. Ende tshiṅwe tshifhinga dzi saini ni a dzi vhona zwi thoma nga zwithu zwenezwi muthu a tshi khou ni bamudza na ri hei hei ndi lufuno hei vhathu vha songo zwi dzhena nzhani nzhani dzhigi dzhigi no lovha. So vhathu kha ri ḓi fune riṋe vhaṋe nga mbilu dzashu dzoṱhe before ra funa vhaṅwe vhathu uri musi hu tshi takuwa dzi red flag ri ṱavhanye ri dzi vhone ri bve fhethu hanefho. Ndi amba uri na vho riṋe vhanna vha nice vhanna vho luga ri hone mara vheiwe ni ḓi dzulela u ṋanga henevho vhathu vha dangerous nda ratha vhathu vha kotsi mani. Kha maṅwe mafhungo ri khou vhona Makongoza naye a tshi khou trenda hanefhaḽa kha dzi internet Makongoza zwa zwino u khou trenda malugana na mufumakadzi Thelma. A thi khou kona u tou vha na vhuṱanzi ho fhelelaho uri vhushaka havho ndi vhufhio havho vhathu thi khou nyaga u zwifha ni. Mara ndi tshi khou lavhelesa zwinepe zwa mufumakadzi Thelma hanefhaḽa kha dzi inthanethe ndi khou wana uri vhanna vhanzhi vha nga trenda nga mufumakadzi Thelma zwa vhukuma arali vha nga ḓi wana vha na association naye, ndi mufumakadzi o imaho nga uri o ima zwavhuḓi nga maanḓa houḽa mufumakadzi. Mara ri khou dovha ra vhona iṅwe vidio ya makongoza hanefhaḽa u nga ri o wana vhana vha tshi khou daha mafola tshiṱaratani ari a tshi lingedza u amba navho vha shavha, makongoza a swikelela hune u kho to vha gidimedza vho gidimiwa nga maanḓa a swikelela he a fara muṅwe hanefhaḽa thi tuvha na vhuṱanzi uri ho mbo ḓi itea mini ubva hanefho. Ndimakongoza. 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 Liyadala. Liyadala. Aliyadala. Tia gidima ayo tshigwavha. Nṋe ndi tshi lavhelesa heiḽani vidio Ndi vhona uri hai no mani ndi zwiito ḓe hezwiḽa dzi august hedzi nadzo a dzi ite dzi fhele mani. Ndi amba uri tshiṅwe tshifhinga ri tshi khou zama u kaidza vhana mani kha zwithu zwa zwo raliho ri fanela u vha careful badi kha dzi aphuroutshu dzine ra dzi shumisa ngori tshiṅwe tshifhinga ni a ri ni khou kaidza ṅwana na vho ri ni khou yesa ende ni kho to ṋaṋa u mu phushela haningei uri kha ye kha zwithu zwine a ni khou nyaga a tshi ita zwone. Ndi amba uri vhathu vhanzhi mafola vha a guda high school ni khou mpfhesesa, na nga ḓi vhudzisa vhadali vha mafola na vhathu vhane vha vha vhakalaha na vha vhudzisa uri vhone fola vho ḽi guda lini vha ḓo ḓi ni vhudza uri hai nda ḽi guda tshikoloni hei grade 10 grade 11 haningei hani hani ni khou mpfhesesa. Vha vhuya vhakalaha vha khou ḽi daha vhaṅwe vha a swikelela hune vha zwi vhona uri hai zwithu hezwi a zwi na vhutshilo khazwo vha zwi litsha. Nṋe fhedzi ndi ri hai u daha a si habit yavhuḓi na luthihi, arali ni tshi daha fola ilwani nga nungo dzoṱhe uri ni ḓi wane ni khou ḓi bvisa khazwo hezwo zwithu ende nṋe ndi a zwiḓivha uri a si zwithu zwo leluwaho a thi nyagi no to vhudza vhathu uri vha litshe ngori. Muṅwe na muṅwe mafhedziseloni azwo vhutshiloni u na zwithu zwine a khou zwi ita zwine zwa vha uri nga zwiṱuku nga zwiṱuku zwi khou mu vhulaya. Hu tou vha uri ri a funa badi u sumba vhaṅwe nga minwe. Kha mafhungo a tevhelaho ri khou vhona vhakegulu a thi tsha humbula uri ndi kusini kufhio hanefhaḽa mara hu na kuṅwe kukasi nga hanefha Venḓa he vhakegulu vha ḓo bveletshedza u nga ri havhaḽa vhakegulu vha vha vhavhili mara ro vhona muthihi kha vidio o dzhena huṅwe muḓini hanefhaḽa a songo ambara a tshi swika muḓini houḽa o wana hu khaladzi na khaladzi vhane vha vha hone hanefhaḽa muḓini wa khaladzi a vha a khou dzhia vidio. A tshi khou dzhia vidio u khou nyaga u zama uri a pfesese uri hu khou itea mini uri mukegulu vha swikele hune vha ḓi wana vha hafho muḓini wa khaladzi awe ende vha songo ambara vho tou thavha sheleni mukegulu masiari tshivhangalala. A si zwithu zwi no lavhelesea na luthihi. Kha heiḽani vidio wa khaladzi a tshi khou zama u vhudzisa havhaḽa mukegulu, mukegulu vha vhonala vha tshi nga ndi muthu ane hune vha khou bva hone vha khou tou shavha. Ende zwo vhonala u tshi nga hu na vhaṅwe murahu nga hanefhaḽa zwiṱakani vhane navho vho ḓi tou dzumbama. Ndo wana ndi si khou pfesesa uri vhakegulu vha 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 khou shavha mini hune vha vhuya vha tou swikelela hune vha shavha na u ambara vha songo ambara kana ho itea mini kha zwiambaro a ri khou kona u ḓivha. Na vidio heiḽani a i khou tou ṋea vhuṱanzi zwavhuḓi, ndi amba uri na mudzhii wa vidio o vha a tshi nga muthu o tshuwaho, ndi amba uri veḽe zwi a ofhisa muthu a tshi nga sokou tou bveletshedza muḓini waṋu a bunyu. Mara ri fanela u shumisa muhumbulo mani kha zwithu zwo raliho, ndi amba uri ee a thi khou hana uri vho dzhena muḓini wawe u na maanḓa oṱhe o vha dzhia vidio mara before ra isa dziṅwe dza dzi vidio kha dzi internet kha ri thome ri wane vhuṱanzi ho fhelelaho uri zwavhuḓi vhuḓi afho fhethu hu khou itea mini. Ngori ri a zwiḓivha uri vhathu vha tshi aluwa hu itea zwithu zwinzhi zwo fhambananaho maluvhini avho nga u to ralo zwine zwi nga sia ro no ḓi vhona vhakegulu vhanzhi vha tshi khou bveletshedza vha songo ambara kha dzi internet ha ḓo sumbedziswa na zwa uri hai avha muthu vha dzula vho ḓi hangwela a vha tsha ḓi ḓivha dzi dementia dzi amnesia ngo to ralo hani hani ni khou mpfesesa. So vhathu vhahulwane vha a ṱhonifhiwa mani ni nga si sokou poster dzi vidio dza vhakegulu vha songo ambara ndi vhabebi vha vhaṅwe vhathu ngo to ralo so. Dzi tshi ya kha dzi bvele zwa vhaloi ri a zwi khondema arali vha khou lowa hai vidio kha dzi ḓe kha internet mara arali vha si khou ita zwiito zwo raloho mani ni songo poster vhakegulu vha songo ambara hai khona. Kha maṅwe mafhungo ri na vhanyai na dokotela ḽa maraho nga si pfesesa na zwori ndi dzina ḓe mara muthu upfhi dokotela ḽa maraho. Vhanyai na dokotela ḽa maraho ndi vhathu vhane vha vhonala vha tshi nga vha a ḓivhana ngo to ralo u nga ri vho dzhena vhoṱhe haningei dzi vasithi vho vha vha khou shera rumu haningei dzi rese. Havha vhathu ri khou vha vhona vha tshi khou ya live muṅwe a tshi khou ḓi amba zwiḽa nga ha muṅwe muṅwe a ḓi amba zwiḽa. Dokotela ḽa maraho u khou sumbedzisa na zwori ene o vha a tshi dzula na vhanyai ende o vhuya a swikelela he a vha na vhushaka navho zwi tshi ita uri vha fhedzisele vha tshi khou thusana nḓuni hanefhaḽa nga u to ralo. Nda pfha ndi tshi mangala uri nṋe ri khou ri vhanyai ndi gay so zwi ḓa hani uri vha ite zwiito zwa vhathu vha straight ri wana ri si tsha themba zwino ngori. Vhanyai vha mbo ḓi vha mbo ḓi bvula gown vha tshi bvula gown nda ri mini ngori vho bvula na nṋe ndi bvula ndi mungana wanga ende vho no ḓi mmbonela ende nṋe ndi kho to zama u vha thusa no kona u ṅwana vha i bvisa vha tshi i bvisa nda thoma u i fara ndi khou ita hand job. Ndi khou ita hand job ndi khou ita hand job vha nyaga mungana masiku ene ane pfi mungana nda ri hai we mzwala o vha ri vhavhili ni khou shavha mini nda ri mara mungana wanga ndi gay i vuwa hani nga nṋe zwi amba uri ndi kale a tshi ntame zwino ndi khou ḓi ṱamba so mungana mara ano naka vhangana guess what yo vhanyai ndi munna vha khou tou ḓi pengisa. Vhanyai ndi munna, vhanyai ndi munna vhukati ha vhanna. Vhanyai vha a timbela vhanyai vha a timbela vha vha khou tou i ridela heiḽa yowe yo yo. Mafhungo o raliho u tou nga ri a si u thoma ri tshi a pfha nga ha vhanyai lini. Vhanyai mara vhone vha khou fhindula vha ri hai vhone a vha ḽi matzhimba ndi ri vhanyai vha khou amba uri mini. Mara u pfhi nnyi honoyu dokotela wa hone u khou sumbedzisa na zwa uri hai vhanyai nḓuni vha fheṱela zwa vha na vhuṱanzi, nṋe nda ri hei dzi a vhuya hafha nnḓa. Kha maṅwe mafhungo ri na Sir Maklekere MC Maklekere ro vhona vho feature Randy Gaga hu na track yo bvaho hanefhaḽa MC Maklekere vha na Randy Gaga. Ndi amba uri Sir Maklekere mani ndi muṅwe wa mazhakanḓila mahulwane ri tshi ḓa kha muzika wa. Hafhanoni Venḓa ri to sa pfesese uri zwi vha zwi khou tou konḓa zwi tshi ḓa gai mara u ya nga ha nṋe ndi sokou tou vhona ungari Sir Matlekere ndi vho Mahutha vha hafhanoni Venḓa. Ndi vhanna vhane vha vhori ha zwi tshi ḓa kha muzika vha zwi vhekanya vha a ritha vha ḓa nazwo. So a ri ye ri thetshelese luya luimbo lwa Sir Matlekere featuring Randy Gaga ndi vhona ungari lu ḓovha luimbo lwavhuḓi ngori Sir ndi a muthemba. Ee, a ri ḓivhi uri Lady Gaga zwo swikisa hani uri a vhe o no tou vha muimbi u bva kha u vha content creator mara zwiṅwe na zwiṅwe vhutshiloni a hu na dzi limit. Arali ni tshi khou pfha uri muhumbulo waṋu u khou ni vhudza na zwa uri zwi iteni, zwi iteni. U amba ha Vhadau zwi iteni. Kha maṅwe mafhungo ri na Mizofil, Mizofil ri khou mu vhona o no dovha u humela futhi studio hu si kale kale o bvisa Album yawe ya For The Vhathu. Mizofil o no vha studio futhi u khou shuma ndi tshi khou thetshelesa dzi clip ndo vhona clip mbili dze a dzi poster kha Facebook page yawe hangeini dza musi a studio hanefhaḽa na vhaṅwe vhaṱhangana nga vha lugwada nyana hanefhaḽa. Ndi tshi khou thetshelesa hedziḽa dzi vidio ndo pfha Mizofil a tshi khou tou repa nga nḓila ine nṋe nda funa a tshi repa ngayo o vha a si khou tou imba lini. Ndi amba uri zwiṅwe zwithu zwa vhaimbi ndi pfesesa na zwa uri kha zwi litshele vhaṅwe vhathu u ya nga ha nṋe ene ndi king ya venrap kha rap. So ndo pfha a khou repa zwavhuḓi nga maanḓa hafhaḽani ndi khou lavhelela uri dzi track hedzinoni dzi ḓo bva husi kale ngori ndo dzi lindela ndi zwithu zwine nda khou tshilela zwone. Arali no kona u vhona heyi video u swika hafhanoni ri khou ni livhuwa nga maanḓa support ya vheinwi ḽaikani, subscribe-ani, khomenthani, puṱedzani notification bell hanefho uri dzi video dza vho riṋe dzi tshi bva ngo to ralo ini ni wele kha vhathu vhane vha thoma u dzi wana ri khou livhuwa khezwo.